La Smart, vous connaissez. Ce que vous ne savez peut-être pas, c'est qu'elle a changé cet automne de motorisation diesel. Son petit 3 cylindres est passé de 45 à 54 chevaux. En attendant la Smart électrique prévue pour 2012, cette Smart diesel reste la plus sobre de la gamme avec 89 grammes par kilomètre de CO2, ce qui donne droit à un bonus écologique de 1000 euros. La première fois que vous montez dans une Smart, une surprise vous attend. L'habitacle donne une sensation d'espace surprenante vu le gabarit de poche de la voiture. Surtout quand vous disposez du toit vitré comme sur notre modèle. La lumière accentue l'impression d'espace. Autre bon point, grâce à la position surélevée, la visibilité est bonne. Un atout dans la circulation urbaine. Le nouveau moteur permet d'améliorer sensiblement les performances, mais il s'avère creux en dessous de 2000 tours et la sonorité est toujours aussi désagréable. Une vraie crécelle. À ceci s'ajoute une boîte à embrayage piloté qui a progressé depuis la première Smart, mais se montre toujours trop lente. Quant au confort des suspensions, il est digne d'une voiture de circuit, un vrai bout de bois. Sur notre finition passion, le haut de gamme, le toit vitré est de série, de même que la climatisation, les jantes alliages ou le volant cuir. Mais il faut quand même piocher dans les options pour avoir droit à l'autoradio, les phares automatiques, le verrouillage de la boîte à gants, le compte-tours ou l'horloge. Quant à la qualité de présentation, elle a progressé, mais l'ensemble fait toujours cheap. Sur une si petite voiture, il est logique de ne pas avoir un grand coffre. Ce qui n'était pas obligatoire en revanche, c'est cette ouverture en deux parties aussi peu pratique. Il faut les deux mains pour ouvrir la partie basse. L'autre consolation, le siège passager peut se rabattre, permettant alors d'augmenter considérablement le volume de coffre. Mais vous vous retrouvez alors dans une monoplace. L'un des gros atouts de la Smart, outre sa capacité à se garer plus facilement que n'importe qui en ville, vient de ses faibles consommations. Seulement 3,4 litres au 100 en moyenne. On ne fait pas plus sobre sur le marché aujourd'hui. Mais à l'achat, cette Smart paraît chère, très chère même par rapport à ses prestations globales, notamment son manque de polyvalence et son niveau d'équipement minimaliste, surtout en version de base.